Tēnā tātou, te ira tāngata, he karakia, he mihi nui tēnei ki a Io me āna āhuatanga katoa. Ngā mihi nui ki a Io, nāna te kore, nāna te pō, nāna hoki te ao i whakatinana. Arā ko Ranginui e tū iho nei, arā ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu, arā ko Tāne Māhuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Haumia Tiketike, ko Rūaumoko, ko Tūmatauenga tokona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whei ao me te ao marama, e Rongo whakairia ki runga kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e.